Бэйэни Александр Андреевич Попов дьэ бу 65 сыллаах юбилейнай сааһын туолар мини-футболга Мэҥэ Хаҥаласка Аллара Бэстээх Парус спортивнай комплексыгар үрдээччи турнир буолан ааста. Дьэ, Александр, бу турнир туһунан кырдык сырдатар хас команда кэллэ, кимнээх кэллэри? Барыта 13 команда кэлэн оонньоон барда. Ону таһынан оттон Мэҥэ Хаҥалас футболга ветераннара Төҥүлү бөһүөлэгин футболга ветераннар уонна бу Александр Попов мин табаарыстарым, доҕотторум кэлэннэр кинилэр туран матчевай оонньоон бардылар. Уонна бу турнирга биир саҥа сүүрээнинэн бу улуус дьиҥинэн күрэхтэһиитэ. Онно биһиги бу куораттан генеральнай спонсорбут, биир дойдулаахпыт Табаҕаттан төрүттээх Попов Юрий Юрьевич диэн Основа диэн строительнай компания бар. Ол компания футбольнай командалаах эбит. Ол команданы ыҥыраммыт Адьаҕа үчүгэй футболу көрдөрөн бардылар. Дьэ бу турнир хаста даҕаны көстө буола, дьигинэн күһүн эмиэ буолуох курдук этэ, онуттан көһөн-көһөн бу дьэ ахсынньыга буолла, мантала дьэ Николай Гаврильевич биллэрбитинэн мантала дьэ бу күрэхтэһии традиционно ыытыллыахтаах диэн дьэ туһунан эмиэ кырдьык санаабын. Оттон туох диэн буолла бу билигинэн былырыын баччаларга ровно биһи аксакалбыт Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар футболу биир төрүччүтүнэн Слепцов Андрей Гаврильевич юбилейнай бырааһынньыга буолбута. Онтон буоллаҕына ол кэнниттэн Павловскайга футбол эмиэ биир ветерана билигин куоракка учууталлыы сылдьар физкультура учуутала Павловскайтан төрүттээх Иванов Николай Николаевич турнира буолбута. Онтон быйыл буоллаҕына бу как раз сыл бүтүүтэ мин турнирым буолла. Онтука хардара үчүгэй баа эбит. Онон туох диэн сүбэлэһии буолла муннук сыл бүтүүтэ инник футболга ким эрэ турнирын ыытыахха диэн. Онон оттон көрдүбүт эдэр ыччаттарбыт сайдан иһэллэр, Мэҥэ Хаҥаласка футбол сайдан иһэр. Урут өйдөөх элбэх үлэттэн элбэх киһи үлэтиттэн Бу халҕанан кэллэ, ол иһигэр өттө мин эмиэ кыра көмөм баар. Оннуттан бу турнирбар мин махтаныам этэ бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун главатыгар Тихонов Дмитрий Ивановичка Майа бөһүөлэгин главатыгар Уонна бу Парус спорткомплекс үлэһиттэригэр, салайааччытыгар, ону таһынан бары спонсордарбар Основа диэн бу строительнай компания генеральнай директора Попов Юрий Юрьевичка, строительный рынок генеральный директора Ил Түмэн депутатыгар Өр сылларга бииргэ үлэлээбит табаарыспар биһи эмиэ Попов табаарыстарын хамаандатын биир чилиэнигэр Иван Иванович Калининакка уонна бу Мэҥэттэн төрүттээх бары спонсордарбар СК мебель диэн куоракка баар уонна буоллаҕына бу махтаныам этэ Белолюбскай Федор Федоровичка тэрээһин өттүгэр адьас көмөлөстө Табаарыстар, аймахпар, доҕорбор туох Заборовскай Максимҥа, ону таһынан оттон алдьархайдаах улахан көмөнү, сүбэни-аманы биэрдэ. Күн бүгүнүгэр дылы өр сылларга табаарыстаспыт, табаарыстаһа диэр киһи Николай Гаврильевич Степандин футбольнай кулуубу судейство иһин өттүгэр алдьархай улахан көмөнү оҥордулар уонна бары кыттыспыт, бары сүүрбүт-көппүт доҕотторбор, аймахтарбар, одноклассниктарбар, одноклассниктарым ынырык көмөлөстүлэр. Мин оттон 11 школа үөрэнним, 10 кылааһы бүтэрбитим, онно манныттан бу табаҕалар, наахаралар, харалар бары ынырыктык поддержкалаатылар. Ону таһынан оттон табаҕа бар, табаарыстар диэн Бэйэбит группалаахпыт. Ол уолаттарбар махтал тиэрдэбин. Уоннаттан махтаныам этэ бу Төҥүлүгэ баар бу Сардаҥа диэн кооператив руководителэ ити өр сылларга Мэҥэ Хаҥалас сборнайыгар оонньообут республика элбэх төгүллээх чемпиона Михаил Николаевич Баишев кэлэн. Дьиэ кэргэнинээн кэлэн көрөн-истэн, ыалдьан, саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы сылдьан барда. Ол курдук махтанабын бары бу бырааппар, республика хайыһарга элбэх төгүллээх чемпионугар, землякпар, Абаҕаттан төрүттээх Лааһар Яковлевка кэлэн олох икки күн устата дьаа үчүгэйдик кэпсээн-ипсээн күрэхтиибин наһаа үчүгэйдик ыытта уонна там махтаныам этэ Олег Олегович Марковка кини үлэһиттэрэ кэлэннэр бу турнирбын эмиэ үрдэтэн, көрөн-истэн бардылар. Бары кыттыспыт, бары көмөлөспүт, сүүрбүт-көппүт дьоннорбор барыларыгар ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдэбин. Уонна өрүүтүн даҕаны бу курдук Мэҥэбит туһугар, спорт сайдарын туһугар, эдэр ыччат Ыал олоххо тардыһарын туһугар бу курдук турнирдары, бу курдук күрэхтэһиилэри ыыта туруоххайын диэн ыҥырабын. Эйигин мин дьэ уһун кэмнэргэ кикбоксиҥҥа федерация салайааччытын быһыытынан билэбин онно ол кэнниттэн өссө ох сааҕы эмиэ федерация салайааччытынан үлэлиибиккин бэйэ күлүү курдук этэн аһарбытын тустууга биир күннээх федерация салайааччыта буола сыспытым диэн аны Дьэ футбол футболуна хаһааҥҥыта үлүйэн оонньуугунуй? Оттон мин бу 25 сыл спорка үлэлээтим. Аан бастаан аттан киэн туттарым диэн үчүгэй доҕоттордоох ататтардаах буоламмын. Управление спорта үлэлииртэхпинэ руководителим Юрий Петрович Баишев учууталым эппитэ дьэ бу кикбоксинг хаҥа көрүн тахсан эрэр онно кураторда диэбитэ. Аны оҕуһуну сылларга кикбоксаны хайдан хайан этэ бырааттыы Дьөгүөрэптэр Василий Иванович Егоров уонна Евгений Михайлович Егоровтар Кут-сүр диэн кулууп эрийэннэр университет иһинэн үрдээх улахан кикбоксинг популярный буола сылдьыбыта. Онно мин исполнительнай дириэктэр буолан официальный юридически ол федерация оҥороммут 10 сыл кикбоксинг федерациятын исполнительнай толорооччу дириэктэринэн үлэлээбитим. Ол кэнниттэн Егор Афанасьевич Борисов председатель правительства буолбута. Онно кинини бокса федерациятын президенинэн талбыттара. Онно кини миигин бу задача турбута Саха эриттэн Пекинскэй олимпиада хайаан даҕаны киһи кыттыахтаах диэн. Онно кандидатынан баһуох чулуу буолбут Ньурба чулуу уола Георгий Балакшин возможностаах этэ. Инньэ гынан Георгий Балакшин Олимпиадаҕа кыттыахтаах түөрт сыллаах олимпийскай цикл программа туруоран онно үлэлэспиппит. Онно мин бокса федерациятын толорооччу дириэктэринэн үлэлээбитим. Онно онно баар коллектив федерация үлэһиттэрэ барыттан киэн туттабыт биһи Георгийбыт олимпийскай Резерв буолбутунан, ол кэнниттэн Егор Афанасьевич республика президенэ буолбута. Онно буолбутугар кинини тустуу федерациятын президенэ анаабыттара. Онуттан кини миигин эмиэ исполнительнай ылыан баҕарбыта. Онуттан кыратык эттэххэ, аны мунньах буолбута тустууктар диэн тустууктар биир убаастабыллаах тренер ойон туран президент буолбуккунан эҕэрдэлиибит. Тустуу президенэ буолбукка ол гынан баран бу эн президент буоллун первый вице-президент Василий Иванович Егоров заслуженный тренер России по кикбоксингу аны исполнительнайынан Александр Андреевич Попов эмиэ кикбоксер буоллаҕына бу хайда эрэ өйдөммөт паайы диэннэр миигин оттон атын кандидатураны туруораннар миигин тохтоппуттара. Инньэ гынан миигин бу Николай Гаврилович Степандин өр сылларга күн бүгүнүгэр дылы сүбэ-ама буолааччым, атаһым, доҕорум предложение оҥорон мин ох сааҕа исполнительнай дириэктэринэн ылан ити Кристина Олимпиадаҕа кыттар возможноһын оҥоруох буоллу үлэлэспитим. Ити курдук уонна билин оттон бу өр сылларга Дьокуускай куорат уопсай хамаандатын начальнигынан үлэлээбитим. Табаарыһым, коллегам Константин Бурсименович Бурцев илдьэ сылдьыбыта. Онтон кэнники бу дойдубар хас даҕаны бу Аммаҕа, Уус Алдаҥҥа бу футбол хамаандатын начальнигынан общественнай эбээһинэс ыланаммын футбол сайдарын туһунан үлэлиир. Оттон мен футболунан урукку оскуола эрдэхпиттэн таах оҕолортон сүүрэ көтөр буолуох. Алтыс кылааска Хараҕа үөрэммитим. Онно бу Майаҕа уулуссаҕа нараан үөрдүбүт. Сэттискэ Наахараҕа үөрэммитим, ахсыска Табаҕаҕа үөрэммитим. Онно күн аайы Табаҕаттан алта уруок кэнниттэн Майаҕа футболлуу кэлэр этим бу. Андрейдаары кытта оонньоһоору оҕолор онно кэлэммити билигин ити Комсомольскай площадька урук футбольное поле этэ милиция администрациятыннар. Ол онно наар күнү быһа онно оонньуур этим. Тоҕо диэтэххэ оччолорго үчүгэй баа этэ, совхоз автобуһа сылдьар этэ. Күнүс бииргэ хоннор, иккиэ кэлэр, киэһэ биэскэ төннөр. Инньэ гынан онно сөп түбэһиннэрин почти күн аайы кэлэн барбатаҕына оттон хаалан хаалар этим. Ити курдук онто ыла футболлуубун. Оннуттан күн бүгүнүгэр дылы футболистарбар күүс-көмө, сүбэ-ама буола сылдьабыт. Уоннаттан киэн туттарбын уолаттарбынан Николай Гаврильевич Степанович холобурун ити Саха Республикатын футбольнай школатын дириэктэринэн үлэлии сылдьар Гаврил Гаврильевич Степанович Дети Азии дирекция дириэктэрэ хастан уолбут Евгений Скрябин, Михаил Никифоров, Андрей Гаврильевич Слепцов ити школа футболга тренердэринэн үлэлии сылдьаллар. Мэҥэ Хаҥалас оҕолоро үс оҕо Заря мини-футбольнай кулуупка Россия чемпионатыгар кытта сылдьаллар. Ити барыта бу өр сыллаах үлэ. Түмүгэ диэһинэ махтанабын бу Мансурга, Мансур Басирович Мубаракшин өр сылларга бу биһи футболбут Мэҥэ Хаҥалас футбола хайдарын туһугар ыҥырыктаах элбэх үлэни-хамнаһы, үбү-аһы кутта. Ити комиссиан киһиэхэ, конечно, охсуулаах, онно кини бэйэтэ футболист буолан, сөбүлүүр көрүҥэ буолан уонна бу футбол хайдарын туһугар үлэни-хамнаһы ыытта. Тэ инникитин даҕаны бу курдук бу сплоченнай буолуохха, оҕолорбут сүрдээн таххан эрэллэр. Бүгүн холобурун бу турнирга үс оҕо бүгүн сарсыарда Москваттан кэлэн түстүлэр. Заря футбольнай кулуупка сылдьар оҕолор кэлэннэр биир оҕобут Алик Сыпандин куоракка баар, куоракка эмиэ куорат чемпионата буолатар. Ол онно бэйэтин хамаандатыгар оонньуу хаалла. Икки оҕо манна кэлэн ити көрдүбүт дии. Оонньууну ынырык үчүгэйдик тупсардылар. Ити аата барыта сплоченноһы көрдөрөр, бэйэ-бэйэни өйдөһүүнү көрдөрөр. Махтаныам этэ Мэҥэ Хаҥалас спордугун председателигэр коллегабар өс сылларга сүүрбэччэ сыл бииргэ оонньоспут табаарыспар баар-суох биир убаастыыр өр сылларга бииргэ эн-мин күн бүгүнү ылла эн-мин дэһэн кэлбит табаарыспар Константин Анатольевич Захаров хамаандалаах Мэҥэ Хаҥалас улууһун тугун спордун үлэһиттэригэр. Уонна барыларын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Барыгыта дьолу-соргуну, ситиһиини кэлэр сылга өссө түмсүүлээх, өссө үчүгэй маннык кэмнэр, бириэмэлэр, күрэхтэһиилэр буола турдуннар. Эпчи Александр Андреевич өссө даҕаны чэгиэнник сылдьаргар, дьонун туһугар элбэх сүүрэн-көтөн тэрийэр үлэҕэ төһүдэ дьоҕурдааҕын оҕо да кыттан арааһа көстүбүтэ буолуо. Дьэ, дьону түмэҥҥин сүрдээх үчүгэй маннык тэрээһиннэри ыыта тураргар уонна бэйэҥ чэгиэн буоларгар, дьиэ кэргэҥҥэр ситиһиини баҕарабын. Махтал. Махтал.